Kipa um isauvin, tuni lha phat in jong houin akai thei dinga lom jouse kipah tah in hung kai thei jiuvin ahile, eiho le eiho kivahchoi go ihipouvin, Pathen vahchoi go, Pathen thangvah go. Chuteng le athuhinga kitilkhou ding ihi jeh uvin tuni hin tukum kum 2023 thupi a man dinga ina got u, hiche thupi mama chun lut kit u hitin, Pathen thu chomcha hijongle houlim leu hen kanom in ahi. Bible chang Hebrew bung 12na chang 2na hi abonchan hin simkhel tang katin, ithupi laitah u hin sei jeng leng kanom in ahi. Jesu lam kat jing u hite. Hebrew bung 12 chang 2na Pathen in athu hing isimdoh nau, ibonchauva dingin athah in phattheiboh peh tauhen. Jesu nung jui theilou hon iti hinkho aman uva, Jesu lam kat thei jinglou ho hin itobang hinkho aman uvam ti hi chomchan sei masa u hitin, ajou teng le vannoi hi neocha khat hina a hi man ding dan chomchan houlim kit leu hen kanom in ahi. Tuni lha hin ithupiu toh kilhonin, i Bible chang simu chu ngansi jing u hitin, phat masa ho laiya jenga jong mihon Pathen hi iti ana lhonpi uva, chuteng le Pathen hi ichan geiya hi gingin ana nei uvam ti hi veleu hen kanom in ahi. Khatvei vei le hiche thu hi sei dinga hung lhah teng le, insunga kona chate ho jeng jong apam pet ho hi kave na hile, amaho hin chamkim kisa mai intin, pa a kona potdoh ho hi Pathen a kona potdoh ho toh kahin tekah nom jin ahi jeng. Hitobang banga chun sopite ho, ven, hiche khanglaiya, Juda khanglaiya thil um khat kahin sei nom in ahi. He pa, nagou, kagou chan ding jouse chu aboncha keijin neipen lang hin, tia chapan athum chu, Hebrew mite ho ahilouva le Juda ho mite ho adan u kisem ahi toh kilhona, angaina dol a custom u hi ahi jeh in, hichan geiya chapan agoulu ding apa koma athum chu apan ajahda thei mong mong hilou hel ahi je, ana tiu ahi. Chujeh chun achapa chu apan agou chan ding dol sese chu neojo ahi toh kilhonin, hop thuma hop khat chu chapa neojo ahi toh kilhona apeh ding dol se chu apen ahile, chapa hi agou chu apa a kona ala ahiloule amu ahilouva ahile, achan ding dol se chu abonchan akipon, hiche gam a konin gamla phetah chu ajonin ahi je, ati ahi. Agam hi itobang ahi de o ti hi kangaito teng le, Bible a imu dan uvin gampha behseh vang hilou ding ahi je ti hi tahsan um tah ahi. Gam hi iti kisei ding ham, agam hi kilungthim bolna anei ho kilahpi a, ahilouva ahile aneilou ho kivoppi nomlouna gam ahidem kati ahi. Phat chomcha khat jouvin agam chu Kipana Thupha jih Luke in ahin jih danin phat chomcha khat jouvin hetman lou kah in chapa hin agou jouse hi akipo a, anopcha bep a ahin man a, chuteng le hiti hin kisei le, noptol thinna ahin man jeng chu ahile, hetman louvin asum apai ho jouse hi ahin mangchai tan ahi, ati ahi. Asum apai amanchai toh kilhonin agam aumna sese chu kel in ahin delkhum pai in kel alha tan ahile, mihem jouse, ama hinna ding dol kihol in aum gam tan ahi. Hijeh chun chapa vahmangpa tia ana kihe tunia apa a kona vahdoh pa hin jong akihinseo theina dingin ache in, agamsunga um mihausa khat koma hin agache in, mihausa pa koma chun avoh a an pe ding beh ina agalut theina dingin ama jong agathum in ahi, ati ahi. Hijeh chun mihausa pa hin ama jong hi avoh an pe dingin agoi tan. Voh an pe dingin ama hi a in a konin gamla pitah akalsong kit in ahi. Kangaito na hile, lungdon umtah kasah pen chu ipi ham iti ahile, hilai muna mihausa pa koma gache a, avoh an pe dinga gapang pa hi, aumna pa hin neh ding apeh lou ahi de o, ti khat hi kalungthim a alang in ahi. Ipi jeh ham iti ahile ama hin voh an pe a che a chun avoh an hi aduchan, chuteng le hiche ho chu neh a oiva ding hi alungin angaitoi, ati ahi. Agilkel louvin vang hitobanga voh an san chu alungthim a hin neh a oiva ding hi ngaito mong mong ponte ti ahi. Hijeh a chu ama hi agilkel mama hi ding ahi ti hi mudoh in aum ahi. Hijeh chun hesoh akisa mama in, genthei akisa mama in ahi. Apa a kona gamla pitah hung potdoh hi mi chapa khat na dinga vang chu itin iti hen lang hilang le, apa koma lungmong tah a um lai bang chu hitalou ahi ti hi mu thei ahi je. Tunin sopite ho, hilai point hi iga lah thei ding uva kaga deilhen chu ipi ham iti le, Jesu lam kat jing u hite ti hi ithupi u ahin. Tuni hin Jesu lam kat theilou mi ho ijat hin, nopsahna ijat kihol hen lang ahilouva ahile, kahaosa nan, kadinglhing nan, kaphalheh jing nan iti jing laija jong hetman lou louva hi Jesu lam kat jing lou te hin hesohna jong tamtah imu thei, chuteng le hesohna jong tamtah ichunga chu thei ihi ti pa hi tuni hin iseidoh nom u khat ahi je. Ahivangin koi hijongle Pathen lam kat jing mite ho, chuteng le ama lampi hi itobang ahi ti hin kihetna, ama le ama hung kigeldoh thei ho vang hi avangpha ahi jeng. Hijeh chun tuni hin ven, hiche gollhangpa, apa a kona ama a ding agou jouse kichoidoh pa hi, tuni hin aven ahile, thil umchan ding hi aven ahile, ahung khang tai, ati chu. Ahung khah chu itin um am iti ahile, hiti hin alung kigel in, hiti hin akigel in ahi. Kapa in a soh thalah ho khu jatpi nehkhop le nehval changlhah neija, keima hi koma hin gilkel a thi dingin ka um tai, ati ahi. Tunia hi chapan apa in ahin geldoh hi, dangka tamtah hi kakithum kit le, ahilouva le eikipen ti tia geldoh hi tapoi. Neocha khat hinkho hi ageldoh khat chu ipi ham iti ahile, kapa in a soh thalah ho khujat in neh ding khujat anei a, aval jong khujat anei, ati hi chu. Hijeh a chu aman sum le pai ho, apa a kona sum le pai tampi anei ho chu adeichat a, angaichat ahi tapon. Ahivangin apa in a um soh thalah hon aneh val u changlhah ho chu aduchat ahitan, angaichat ahitai ti chu akimun ahi. Ipi chu hita jongle, hiche lai seh seh geldoh thei a um chapa hi vangphatah ahin, chuteng le ama dinga hin kihinsona khat ahi jeh in, hitobang geldoh thei a chapa aum hi ingaito na hile, ahamphat dan dan hi hampha mong mong ahi kati chu. Tuni eiho hi iti khan, iti hina ihin uva, iti khan a ikhan uvam ti hi kive leu hin kanom in ahi. Hoilai ham khat a kinungle thei kit talou hel khom a hi ichonna, ihinna hi dih kisa mama, hao kisa mama ahi. Va jing ama vang ipa geldoh kit thei talouva um, i um kha diu ham? Christa lam kat jing jing thei talouva um, i um kha diu ve o, ti hi ka ngaito na hi. Hesona tamtah hi athoh nung hijongle, apa insung lam hin geldoh kit thei pa hi mi hampha mama ahi jeh. Hijeh chun, hiche chapa chun, hiti hin akilunggel in, kapa in a sohthal a ho, khojat in nehkhop, chuteng le nehval a changlhah neija keima hi koma hin thi dingin ka um tai, ati chu i ngaito ahile, hiseh seh akingaitona jal a kona chu, apa koma ngaidam thumna ding ahilouva le, apa koma hung kile kit theina ding lungthim hoitah a hin gel in, hiti hin ka kisei le, ati chu. Pa, vandouna le nangma mitmun keima ka chonse tai. Kei na chapa ti hoi ka hi tapoi, na sohthal a ho khat bangin nei sem tan, ga ting kate, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Hichan gei lunggel a hin sei thei pa hi, ahamphat dan dan chu, ache tah bah tan, asei tan ahi, Pa, vandouna le nangma mitmun ka chonse tai, na chapa ti hoi jong ka hi tapoi. Chuteng le, tuni vang hin ka tao ahi, na sohthal a ho khat bangin nei sem tan, tin gal a konin aga sam tai ahi ti chu, Pathen loupi hen lang. Hiche pettah chu apa chun gamna peta amu ahi jeh in, hiche khu ka chapa, anei agou jouse, achan ding dol kichoi a, ahilouva le kipoh a vahmang pa hitah khu hesoh tah hung ahi ti chu ahet phat in ahin del in angong koi ati chu la, Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu, eihon jong, Jesu lam kat jinga i um lou teng, hesohna tampi i to. Amavang hitah chu i che den den a ahile, thi theina lampi ahi ti chu tunia hi kilang ahi. Tunin chapang, gollhang pa jong hi, um den ta hen lang hile, nelou chalou vang, hesohna muna chu thi jeng thei ding ahi ti chu mu ahi jeh in. Amavang, apan, hiche chu amu phat in, adel phei jin, angong koi jin, achop chu chu jeng in, ipi asem in tile, pon phapen tah hin ladoh lo jiuvin lang silpeh un. Chutile khutjem, akhut a bu peh un. Chule kengchot sepeh un, ati. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Tuni ni gamsung uva chate ho, ahilouva le, mihem hina, Pakai a kona i vahmang uva hijongle, hesohna tampi thoh thei ihiuve. Amavang hesohna chu thoh thei ahi. Hijongle Pathen a chu kinungle kit thei a um thei ho a dingin Pathen hi i nunggel doh kit thei a, Jesu lam chu i kat jing ahile Pakai eiho dingin aphan, eiho dingin lampi hin gel jing intin, chuteng le eiho dinga itih lai hijongle eiho dinga aloupina hi mu jing jeng thei hiding ahi je. Chuteng le Pathen phatna chun eihop jing uva, akoma dinga hi, lungmong tah, chuteng le hinna loupi tah neiya, kine kit thei ihiuve ti pa chu tunia hi i sei nom u ahi. Jingkah in jong themcha khat chu i sei tauvin, veuvin, tuni hin Israel mite ho jong hi, o, ka ngaito teng le, Pakai koma ahilouva le Pathen lam kat jingin um hih leu i ati diu ve o, ti hi ka lungthim gil a jingkah themkhat ka sei vangin ka seidoh kit nom in ahi. Veuvin, Beelzebul toh kigalsai twipi san vao kam a chun amaho chu chun ngahmun ana sem uvin ahi. Hoiya kona hung hiuva, hilai muna chu ngahmun asem u ham? Hesoh gentheina tampi tah ato uva, soh a kum 400 hel atan nau nunga Pakai Pathen in amaho huhdoh theina ding le amaho puidoh dinga Mosi ana sol a, amaho alamkai pau Mosi toh ahung uva, hilai muna chu ngahmun ana sem u ahi, ti chu imu thei u ahi je. Ahivangin, hiche laiya ahin lhadoh Pharaoh in akingaito kit in, ipi ati ahile eiho dinga natong jinga um, soh a iman thei miho chu ipi ati ahile, khohtah a chu amaho hi ina lhadoh uva, tin ahung kihou som tauvin, nungdel kit ding chu alungthim uva phatsah soh kei tauvin, hijeh chun Pharaoh in hiche lai pettah a ahin kipuidoh ho chu Egypt gam pumpi a sakol kangtalai, aphachet, ahoichet 600 ahin lhengdoh in, chuteng le adang dang ho jong, agam pumpi a sakol kangtalai um ho, chuteng le sakol kangtalai hin he thei ho, achunga tou thei ho jouse jong chu abonchakeijin ahin puijin Israel ho chu. Amaho soh a um jang lai, nungdel kit a, amaho chu puisuh kit ding ti chu ahin del tan ahile. Hilai muna chun amaho hi kiting den danin aum uvin ahi. Hiche pettah chun Israel te hi akom u ahin nai tul tul tauve ti ahet phat uvin amaho hi akicha mama uvin ahi. Hijongle lah veuvin akichat nau hi ijat ham khat geija Pakai avet jing lou lai uvin akichat nau hi tijat um ding mong mong ahi kati ahi. Amaho hilai muna chu amasang lam uva che ding agot uva, chuteng le amasang lam u ajot got uva ahile Twipi San in, Twipi San akikah uva um ahitai a, Twipi San chunga chu nunao chapang ho hihen lang, agancha ho, ahipi ho, sakol hihen lang, ahilouleh sangongsau hihen lang, ahilouleh bong hihen lang, kelngoi hihen lang, kelcha hihen lang, hijongle amaho pumpuma chu Twipi San chu agalkai thei lou ding mong ahi je ti chu hetsa ahi. Ahivangin amaho hi lungdonga um ahi laitah uva thil um chu tunia iseidoh nom u ahi. Ahesoh laitah uva alunggel u chu ipi ham iti ahile, ve temin eiho hi iti lom lom bai ihiu ham. Egypt gam a chu ikivuina ding gam u jong umlou hija. Leiset hi Egypt gam a ikivuina ding jong umlou hija. Egypt mite ho koma chu eihon akin u itohpeh uva nomsatah a ium u chu pha hija lou ham, tipi chu ahin geldoh ve tauve. Ipi jeh ham itile amahon vet ding laitah chu avet lou u ahije. Amavang kichatna nan amo akibom uvin ahi. Ijeh inem itile Pakai alamkai jipau chu, chuteng le amaho lam, amaho puihoi Pathen chu velou hela, chuteng le ama lam a kat le hela um laitah uva chu anung lam uva, ahesoh lam uva chu angaito u ahije. Amavang lamkai Mosi hi alung adong lheh jengin, ijeh inem itile ven amaho hi mun khat a hi kiting den a um ahitauve ti chu ihet thei u ahi. Ipi jeh inem itile malam a no gonna le no thei talou Twipi San jeh a, nung lam a kit ding angaito uva hijongle, Pharaoh sepai ho sakol kangtalai a hung dimset, hin dilset ahi, hin dil ahi jeh uva chu hung thei talou ahije. Amavang Pakai jin amaho hi aumpi jingin, ipi jeh inem itile Mosin Pakai hi angailun chuteng le ahe jingin, hijeh chun Pathen henga, Pakai henga ataovin ahi ti imu uvin ahi. Hiche lai pettah a thilsoh chu ipi ham itile ven, Pakai vantil Israel masanga chepa chu ahung kinungle in mipi nung lama chun ading tan ahi, ati chu. Pathen loupi hen lang. Ijeh inem itile nung lama chu Pharaoh hung ahi jeh a chu Pharaoh hon amat thei louna ding u le, amahon amat uva, ahilouleh chemjam a ahin sat uva, ahilouleh anung mat kit thei louna ding uva chu, akikah uva chu, Pakai vantil tilai a amasanga umpa chu hung kinungle, ahung kinung hija, akikah uva chu ding ahi, ati ahi. Anina a chu ipi um kit ham itile, mipi masanga kitol meibang lom jeng jong chu, tila Israel te ho masanga chepa chu ahung kinung tol kit in anung lam uva aum tan ahi, ati chu. Chuchu ipi vetsah ham itile, meibang chu, meilom chu Israel toh Pharaoh sepai, sakol kangtalai ho kikah a um ahile, akikah u chu athimin kho amu thei tapouve ati chu. Hilai pettah chu ipi asei em itile, Pathen in Mosi koma aseiyin, ven, natenggol chu twipi lam chunga lang hin lam temin ati ahi. Ajon themkhat isei uvin ahi. Hijeh chun saupi kasei nom tapon ahi. Hijeh chun twipi lama chu atenggol chu ahin lam ahile, kidang tah in Pathen loupina chu ahung kilangdoh tan. Veuvin, niso lama konin hui ahung nung tan ahile, hiche hui chun khovah keiyin ahin munin, chuteng le twipi san chu keh ni ahin son. Alang alanga bangin akisungin, alai chu nidang laiya twipi dimset ahilouva le twipi san chu tulgo in akisem tan, hiche tulgo chunga chun Israel mite ho chu ahung doh uvin, lampi ahin jot uvin, ahung galkai e, ati uve hi, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun veuvin, amahon Pakai alamkai pau lam akat jing jeh uva, hitobang thilsoh hi amu uva, thi theina dinmun a kona sohcha uva, hatmo theina dinmun a kona sohcha uva, soh a kinungle kit theina dinmun a kona, soh a kinungle louva, amavang Pathen in amaho ding agotpeh, Egypt gam a kona gamtep gam Canaan gam chu hung lhung kit ahiuve ti chu chomcha iga sei u ahije. Ahivangin sopite ho, tuhin, kum 2023 hi eiho jong hin lampi jot pan ihitauvin, iti jot leu hen ti hi tuni hin ilungthim uva ikoi uvam ti hi tuni hin ilungthim chen uva kidong leu hen kanom in ahi. Mi abang khat chun nomtah a jot ding iti maithei ahi. Mi abang khat chun kiletsah tah a jot ding iti maithei in ahi. Hijeh chun tuni hin achaina keiya conclusion a iman nom u chu Paul in iti hi Pakai hi ajuija, ichan geiya hi Paul in hinkho hi neocha ahilou ahile, kiletsah lou tah a iti ding ham, hiti ahin manto peh am ti hi veleu hin, hiche hi Paul lampi jot dan hi tuni hin ivet uva, hiche muna hi dingdet jing dingin ikilamhil theinauvin tuni hin hiche lai hi gave leu hin kanom in ahi. Hiche phat lai chu AD 54 ahije, ati ahi. Hilaiya chu Paul in ipi asei em ti chu First Corinth bung 15 chang 9 chun hitin ana sei in ahi. Paul thusei gasei gangai u hite. Keima solchah ho lah a alhum pen kahin, Pathen houbung mite kabolset jeh chun solchah min pu dinga jong kilom kahipoi, ati chu. Pathen loupi hen lang. Kineosah tah a hinkho aman hi chu Pathen masanga hi na. Kineosah tah a hinkho aman hi. Mi abang khat hi kave nai le, houbung sung khat a kei tailou koi ba ki, hoilang koi akimu diu ham. Ken kabol theilou chu koin abol deh ding ham, tia lunggel jong hi umda ponte kati chu. Ken vai kahom lou va le, koi ham ahom deh dinga, kei bou hi kahi tia kingaito, kei kahi ti pa hi. Pathen in adeilou dan hi, tuni hin iven ahile, Paul vang hin, tuni hin, hiche chu achepi hi beh jeh kit ahi. Hia chu, ama hin achepi pentah chepi ham iti ahile, kineosah tah a hinkho man ding hi. AD 54 laiya chu hiche thu hi ajih ahi. Chuchu koi ho koma ajih ham itile, Corinth mite ho koma akineosah dan chu ajih ahi. Khatvei hin sim kit mong mong kate. Keima solchah ho lah a alhum pen kahin, Pathen houbung mite ho kabolset jeh chun, solchah ho min pu dinga jong kilom kahipoi, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Aneo na lom lom e, solchah min pu dinga jong kilom hitalou khop. Ipi jeh inem iti ahile, nidang laiya solchah ho, solchah ahi vanga nidang laiya Pathen mite ho kana bolset jeh in, ati ahi. Pathen mite ho kana bolset jeh in ven, Pathen, kana bolset jeh in solchah min pu dingin jong kalhing jou tapoi, ati ahi. Kineosah tah um ahi jeng. Apha e. Hiche jou phat a chu AD 60 kuma chu ipi asei kit ham. AD 60 kuma chu iti tengle, 54 a kona chu Corinth mite ho koma, aneo dan le, neocha khat ahi dan, chutengle, alhinglou pen akihi dan, akisei bang bang chu. Kum 6 jou ti chu AD 60 kuma chu ipi asei kit ham, Ephesi mite henga bung 3 chang 8 na chun hitin asei kit in ahi. Mithengte lah a alhum pen kahi vangin Christa haoji akhonna bei kipana thupha hi chidang namdangte henga seiphongna ding lungsetna hi eikipe nalai jin ahi, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Eiho kihi hen lang hile na, Pathen in eingailut dan hi veuvin, kaloupi hilou ham. Chidang namdangte ho koma jong kalsong jou kahi je, iti diu hi chu. Chutengle, isei nom ho koma, nangin ijat napha, ahoilai gamkai napha mong ngai mo, kapha jou nahi napha ahi mo. Kei chidang namdangte koma jong Pathen in eisol ahin, chuteng le Hebrew mite ho koma jong eisol ahin, muntina Pathen in eisol ahije, itia ikiletsahpi thei ahi. Amavang Paul vang hin achuti seipon ahi. Mithengte lah a alhum penpen, aneo penpen kahi vangin veuvin. Christa haoji akhonna bei kipana thupha hi chidang namdangte ho lah a jong seiphong dingin lungsetna hin eikipe nalaije, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu ivet na hile, kum 6 alhing tan, ahivangin kiletsahna o hi Paul a konin asoh nailou ahi, ti hi imu uvin ahi. Kum 2023 hi lam ijot ding u hin, kiletsahna o pauvin ijat ipau kha ti ve o, kati ahi. Hijeh a chu kum 2023 a Pakaiyin eipui u hi neocha khat dan a kigel a, chuteng le imacha hilou banga ikigel uva ahile, kum 6 jou phat teng jongle, hichan chu isei jou kit thei uva le, Pathen umpi mong mong. Chuteng le, Pathen lamkat jing, Jesu lamkat jing mi chu ihi bep ding u ahi ti chu kasei nom ahije. Abanin kum 64 hina, AD 64 hung lhing kit tan. Amasapen pen a asei chu 54 a asei in, tu hi 64 ahi tah le kum 10 che tan a. Kum 10 ache tai e. Timothy koma hin hitin asun kit in ahi. Bible chang iham tia ana kinot nom in ahi, aum ahile. Timothy thot khatna bung 1 chang 15 chu ana ve le chun, chonse huhhing dinga Jesu Christa vannoiya hung hi tahsan dinga lhingset thu ahi. Ahin chonse ho lah a keima ahoise pen kahi, ati chu Pathen loupi hen lang. Hichan gei chu Pathen in hin mangcha jing ta. Pathen thu a jong hin pui jing jing ta ahivanga chu Pathen hi aphat dan hi ahilou vai le, aloupi dan hi ti ahije, ati ahije. Michonse huhhing dinga Christa ahung hi ti chu, vannoiya hi tahsan thei dol tah ahi nai e, ati chu. Ken jong katahsan e, atina hi chu. Ken jong Jesu hi michonse ho lhatdoh dinga hung ahi ti chu, ken jong katahsan in ahi. Ahivangin katahsan ho mai hilouvin, ahinla, chonse ho lah a keima hi achonse chungnung kahi, ahoise pen kahije, ati thei pa hi ve na le, akineosahna hi abeipoi e, ti ahi. Eiho vang hi, gucha jong kibol thei ahilou vale, thil chom chom a jong, lam chom chom a jong kiletsahna thei tampi inei ahije. Kapenthoh ta chu la, gu jong nang ipi khong. Ahilou vale, Christian eilhatdoh hita chu la. Tongkhel jong nang ipi kho, Pathen in eingaidamna chu kitia, kiletsah mai thei hi chu, ahivangin. Paul vang chu kiletsahna kam a apao pon, hinkho hi kum 10 ahin mang thei e. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Chuche chun chonse huhhing dinga Christa Jesu chu vannoiya hung ahi ti chu tahsan thei dol tah ahije, ken jong katahsan e, tina ahi. Tahsan lhingset thu ahije. Hiche ho lah a chun hi, chonse ho lah a chun keima hi ahoise pen kahi, ati hi. Chonse ho hi, nang sangin kapha e, chonset tenton kiti hen lang, nang sanga kei kaphat joh chu la, ti hin adel pon, ahivangin, nang sangin jong kei kachonsen, ama sangin jong kachonsen ahi, ati ahi. Pathen anga kineosahna hin nei hi, ipi jeh ham iti ahile, Paul hin itih laiyin jong Jesu lam akat jing e ti hi imu thei ahi. Tunin jong, eiho jong hi Jesu lam kat jing u hitin hinkho mang leu hen, ichanpi, ichan hi vangbohna lentah hi ichang diu ve o, ti hi kangaito ahi. Kum 2023 in hiche hi pan leu hen kanom in ahi. Kum 2023 ahin, hiche pan u hitin, hiche a hin kineosah tah hin, hinkho hi mang leu hen kanom ahi. Keima solchah ho lah a alhum pen kahi. Pathen houbung mite ho kana bolset jeh in, solchah ho min pu dingin jong kakilom poi, tin Paul in ana pat hi kave dai le. Solchah ana hi jing laiya jong Pathen koma, Pathen in solchah adaman ho, Damaska khopi pam a Pakai Jesun avah a, akholhu chu kiletsahpi le kilom tah ahija, ahivangin kiletsahpi mala in, kineosah tah in asei in ahi. Hilaiya kapan thei jong hi kave na ahile, kilom lou san san a hi Pathen in eipansah ahi ati ngap chat ahi, Pathen loupi hen lang. Hia chu abana jong chu, hitabang Pathen thu hing jing jing kipana thupha hi seiphong dinga Pathen ngailutna kachangin, chuteng le, hiho jouse jong hi eikipeh nalai ahi, ati kit in ahi. Achaina a chun iven ahile, michonse ho lah a jong chun chonse chungnung in akisei jin ahi. Chonse chungnung a akisei a, neopen a akisei vangin Pakai achunga alunglhai ati hi imu u ahi. Hijeh chun eihon jong Jesu lamkat jing u hite ti hi tukum hin chepiu hitin, ilungthim chet uva Jesu lamkat jing leu hen Pakai Pathen in eiho dinga thilpha tampi ahin bolpeh ding u. Chuteng le ilampi hoitah a asem jang theina dingin Pakai a kineosah tah a, chuteng le Pakai toh kilhon jing mi hina hin, eihon jong tuni hin athah beh in lungngaito in Pakai toh kilhon dingin neocha khat a, ahilou ahile, imacha hi behseh lou khat, kineosah pumin Pathen hol leu hen, Pathen in eipui galkai jing ding u ahi ti hi tunia chomcha isei u ahi. Pathen in thu chomcha isei ho iboncha kei uva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tahen. Kakipah e.